Let's go see this Jotun. Hagalaz? Hagl. Rún Hagljals, erfileika og glundróða. Okay. This is gonna be a hard fight then, isn't it? I appreciate that. This is interesting. You're cut in half. Why are you cut in half? Hello? Hello? Storm giant. Wake up. Ooh. That's terrifying.
here. Out here. Huh? Are you mad that you can't find me? Come on now. Ha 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 ha!
need axe. You too. Þeim örlaðaríka bardaga loknum tók ég við réttmætu hlutverki mínu í stað föður míns. Ásamt áhöfn minni sildi ég höfin og við héldum áfram að færa ættbálki okkar velmegun. Lífið gekk sinn vanagang þar til rán, gyðja sjávarins, leysti ógnar kraft sinn úr viðjum gegn okkur, sökkti skipi okkar og myrti okkur öll. Ég sá alltaf fyrir mér að ég myndi láta lífið í bardaga, verði síðan boðin velkominn til Valhallar af Valkyrjum Óðins. Í dauða mínum hefur mér verið gefið annað tækifæri. Í Ginnungagapi hef ég sigrað jötnana. Ég mun yfirbjóga síðasta óvinin og sanna mig enn og aftur. Ég heiti Þóra og ég mun ekki missa móðin frammi fyrir tröllvöxnum óvinum mínum. Ég mun endurheimta heiður minn. Ég mun ávinna mér hylli goðana. Well said, but I gotta end this set here. So, one boss, one set. And that's another boss down. Until next time. See ya.